bethuna naniphi ndiphantsi kwebiwa human trafficking eKenya 2024. I am attending a Smart Cities conference in Nairobi, Kenya around November 2024. Okay, fine. Attend a conference ungabi khondo. On the last day of the conference, I decided to go out and check out uba kwenziwa ntoni, like locals zenza ntoni. That's what I always do when I travel international. I check uba kwenziwa ntoni zi-locals, ndichecke ku TikTok eateries around, coffee shops. I love coffee shops. Ndicheck coffee shops yonke loo nto, and then ngala mini ndicheck uba yeyiphi i-restaurant endinoya kuyo ndiyotya isapha. Hayi kungabikho nto ndiyifumane and nee-reviews zayo i-right indawo. Ndihambe ndifike endaweni, kungabikho nto ndithathe i-table for one ngoba ndihamba ndiyi-1. Table for one, and then I ordered i-Savannah, and then I ordered ne-Hennessy. Yes, hayi kanti ndihlalele phayana ngasebar. Manifika ke umfana ezondiseva kungabikho nto, ndimane ndisela akho nto itheni. Ndizothi kulo mfana, okay, since ndihamba ndiyi-1, ndicela undicheckele my table cause ndifuna ukuya ebathroom ngoku. And njengoba ndihamba ndiyi-1 andifuni ukuzospayikha idrink yam and stuff. Ndiqomba ezi sezivuliwe, le seyivuliwe iSavannah mandiyisele ndiyigqibe before I go ndiye ebathroom. Hayi ke kungabikho nto ndiyisele ndiyigqibe. Xa ndibuya ebathroom ndifike sekhona ilady eselihleli kule table ebendihleli kuyo. I'm like, kubani ngoku lona, ndimazi lo mntu. Ndifike ndihlale phantsi, lithi ilady, hi, do you mind uba ndijoyine? I'm just waiting for my order apha. I ordered something to eat, so do you mind uba ndihlale apha etafileni nawe since ezi ezinye zigcwele? Ndiya-order nje ndiyaphuma ndiyahamba. Ndithi ke mna no problem, ungahlala since ethi uzohlala ixesha elincinci ulinde nje ukutya kwakho akuodileyo and itafile kugcwele kusebusuku. Ke ahlale ulady aqale undicokolisa ulady, andibuze uba ndisuka phi, tontoni. Lilady nje, ndimxelele hayi, I'm not from around, I'm South African, tontoni. Nayo, let's go out to tontoni, masihambe siyosela endaweni ethile kwathini. Kanjani ngoku nam yosela nam? There's a club I know ekuselwa kuyo, it's better than this one ohleli kuyo. Hayibo. Hey, that day abantu basekhaya saved me, like my ancestors that day saved me. Ndithi ndisayimamele into uba okay, okokuqala wena uthe uhleli apha on my table because ulinde i-order yakho ephumayo and wena uyahamba. So ndaqoma, no, it's fine, hlala. Okwesibini uthi ufuna ukuhamba nam, ufuna uyosela nam kwenye indawo better than this one. Ndiyijonge le ntombazana, hayi ke sana, ndivele ndiqomba ingathi iba serious le nto uba masifuneke ehambe nam le ntombazana. Uthi hayi, uba ndihamba ngantoni, ndiyadrayiva. Ndithi ke mna ke, no, I'm not driving, I Ubered. No, it's fine, I'm going to take you to your house once, okanye to your hotel room xa sesiphuma kulaa ndawo, masihambe. Also my friends are that side. Ndixela ukuba your friends are that side yet wena ulapha, uzothini wena apha? Hayi sana, ndithi kuye no, jonga ndiyabuya va, ndisaya ebathroom. Ndiqonda uba ndifuna ithina le nto, ndizama indlela yobaleka. Ndithi ndiyabuya ndisaya ebathroom. Xa ndivula ucango ebathroom ndizongena, xa ndiqala uba ndikhulula kungene ibhawnsa, ngeniyani ibhawnsa emnyango. Ndise-shocked because kaloku ndikhululile ibhulukhwe seyingasemadolweni ngoku, ndikhululile ndizama uchama and ndizama ukucinga le nto uba kwenzeka ntoni apha. 1, ndifike umntu ehleli etafileni yam.
2 seke ndicela uba masiyamsusela endaweni ethile indawo ethile which is better than le ohleli kuyo. I'm going to drive you home ntoni. Ndaqomba okay, I'm not from around. And ke ngoku apha what if lo mfana who was serving me usebenzisana nale ntombazana, uyivumele njani uba mayizohlala apha? And ke ngoku lo mfana after le ntombi ifikile apha andisamboni lo mfana lo bendiseva, akasekho etafileni. Ndiqomba okay, mandithini, makhe ndihambe ndiye phaa ebathroom ndiyoyicingisisa kakuhle le nto uba ithini kahle le nto yenzekayo apha. Ke ndizikisa ukucinga because kaloku andazi uba noba ndiyaphuma ndizawuphuma kanti yonke le nto ipleniwe. And ndifike apha ndihamba ndiyi-1 and ndifike ndahlala ndodwa oko ndihleli ndodwa. Hayi ke xa ibhounsa ndithi hayi bekwenzeka ntoni, why uzongena athi ibhounsa kum, sisi, do you know that lady ohleli phaa etafileni yakho uze apha uhamba naye okanye yitshomi yakho oyi-invayithileyo ibizokujoyina later? Ndithi andimazi laa mntu mna. And ke ngoku laa mntu uthi kum masihambe sendaweni ethile ntoni. So ndisothuswe yiloo nto afuna ukundithatha and ndiyabona uba uyandiphushela uba makandithathe. Hence ndiyaqoma mandize apha ke toilet ke ndizame ukudileya izinto because I don't know who to trust ngoku. Imagine ndingapha eKenya, eNairobi, akho mntu ndaziyo and xa kunokwenzeka anything to me, sana. Let me do this thing. Okay, part 2 webali lam ndizawukwebiwa eKenya. Ndithi kuye uthe lo mntu uode i-seafood and ulinde i-order yakhe and uya kwitshomi zakhe eziphaa on the other side of town ntoni. Athi ubhounsa, sisi, asinayo i-seafood thina kule yethu irestaurant, asiyithengisi koyithengisa i-seafood, asinayo. Lo mntu sisammonitharisha into ayenzayo, ufika acele i-tap water aphume ahambe. And ukuhamba kwakhe uhamba nomntu, ufike ehambe eyi-1 aphume ehamba nomntu. After some time sizova lo mntu kuthiwa uye walimala okanye uke kwabulawa umntu okanye uke kwarojwa umntu okanye uke wareyitshwa umntu. Ndithi andiva, hayi andiva uthini kum, ndimamele. Yho, ndava ikhosi eli lirhawuzelela liluma. Wathi okay, saphuma saye eofisini kamanager. Umanager khona wafika waxolisa, bandenzela ukutya, bathi bazondenzela ukutya ngendlela yokuxolisa, bazondinika nezinye ii-drinks ntoni. Ndathi yeyi, andiceli kwakutya kwenu guys, mna iyi-1 into endiyifunayo ngoku, ndifuna ugoduka. Anoyobulawa ngapha eNairobi mna, ndixhelwe ngathi ndiyihagu. Ndathi ndicela ugoduka. Kodwa no, awuzukwazi uphuma kwangoku, simgxothile, so sizocela into yobana ulinde enze uba ungaphumi wena eselapha kwi-vicinity because oosecurity phaa phandle bamjongile uba uyahamba na. Then ke ngoku into esizawuyenza thina siza kuzamela i-transport ezokubeka endlini. Hayi ke fine uba ndiareyinjele i-transport nyhani ke shem yayondibeka endlini erumini ndarayithi. Okay, ndagoduka. Zange ndiyibalise nasekhaya, zange ndithi ngomlomo wam. 2025 ngoApril I get an invite from United Nations. Kukhona i-geodesy workshop ekwi-headquarters zabo, same city eNairobi, kule Kenya iyi-1. Bendiphantsi kwebuyiwa kuyo ngo-2024. Hayi ke ndi-accept i-invite yase-United Nations ndihambe ndiye Kenya. The moment I landed eJomo Kenyatta International Airport, yaqala phantsi indaba yango-2024 ngoNovemba. Kwangathi kungona yenzeka ngoku, kungona ndibiwayo ngoku le ntombazana. Caba ndandiyingcwabile apha engqondweni yam le nto. Yeyi,
ingqondo is something else. Yavuka yantsha ngo-April 2025. La feeling endandinayo ndizawubiwa. The first thing endayicingayo xa kuthiwa le ntombazane abantu ibabulali bathinta ndathi yho, abazali bam bangathini, yho, umntanam, yhu. Yaqala yantsha. Sendiphinde kwesibini ngoKenya ngo-2025 ngo-April. Into endandiyoyika apho ndathi ndifika phayana koo-security be-UN, ndafike ndabacacisa bajongani guys, kwenzeka 1 no 2 no 3 xa ndandize apha last time. So after i-session, njengoba ziphuma late ezi-session, after i-session ndicela into yobana nindilindise i-Uber, nindigade, because kaloku yayithathwa across the road, yayingavumelekanga uba ingene ngaphakathi. Ndathi guys, ndiyanicela bantwana basekhaya. Baphethe izibhami ezikhulu ke, ngamajoni oo-security base-United Nations, ngamajoni aphethe i-AK-47, izibhami ezikhulu. Yho, into endandiyoyika apho. Yho, guys, I think I need to do i-diaries zokutravelisha. Hey, Mamelani, this other time, I'm on my way back from India. I'm attending a Smart Cities Expo New Delhi, India. Then on my way, angabikho nto ke shame India, does explore and kwangabikho nto, zange ndifile anything. On my way back, flight time is ekuseni. I'm flying from New Delhi to Addis Ababa, Ethiopia. Apha phambi kwam kukhona umntu ongumama uqhutywa nge-wheelchair and uassistwa ngabantu base-airport phaya eNew Delhi. Okay, lo mama uyagula, uyabonakala uyagula. Ndiqonda uba why lo mntu ezotraveliswa i-flight ye-8 hours egula enje. Uyambona uba lo mntu ungaqhawuka nanini umphefumlo, uyagula, urongo. Urongo. Intombazana lam uzawubhubhela apha emoyeni wena, and ngoku uzawusoyikisa thina. And lo mama yabona uba urongo. Yho, sangena. Xa sifike e-Addis Ababa, hayi ubaby girl utshintshile ngoku. Akasanxibanga ezaa mpahla bezinxibile, senxibe isuti, uthwele iwigi, umhle uphayana. Akanguye tu lobegula. Kodwa yibo, bhasobha maxhegwazana, nzulu gqithi abo. Hayibo, lo mama lo bendithi umphefumlo wakhe uyaqhawuka, uyabhubha, uzawufa ngoku lona apha. Sizawukhalelwa apha, sizawubona into engazange siyibone. Ndandishoba sofike eswelekile e-Addis Ababa, because the flight from New Delhi to Addis was 8 hours. Ulapha emva kwam xa sisehla e-Addis Ababa. So I'm connecting e-Addis Ababa to Joburg or Tambo. Unxibe isuti usisi, uright, umakeupile, ulapha emva kwam. What? Uba okay, siyaskenwa mos. Siyaskenwa kwezaa security checks, ukhulu izihlangu, ukhulu ijezi, usetshwe yonke laa nto. Ulapha emva kwam. Wathi uba kungene yena kulaa mshini wokuskena umzimba, zakhala. Twi, yakhala imishini yabelungu. Wathi wayi. Amapolisa ase-airport phaya e-Addis Ababa gcwala yonke indawo. Ndabopha izihlangu zam, ndabaleka, ndahamba. Ndaqonda into yobana andifuni noba oze athi hayi ngumzukulwana wam lona ulapha phambi kwam. Yho, because lo bendimgqibele egula. Ngoku xa sesifike e-Addis, seke ngumqabaqaba, uhambela phezulu, unxibe isuti, uthe makeup, cabuye wayotshintsha etoilet ugirl. Ndabe ndiqonda uba ingenzeka zii-drugs okanye ikhona into erongo yenziwe. Ndahamba. Ndaqonda into yobana andifuni noba abe nento andifuni nokuba ndibe ndithanda indaba, ndibe ndifuna ukuyomamela uba zikhalelana izinto zabelungu. Ndathi yho, yeyi, into esizibonayo. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangisese ucoca story sokuthi she was almost kidnapped laphana eKenya. Uyasicoca story santombatane lobekafuna kumthumba kuthiwa vele udila anemantombatane uhleza wathatha laphana uve ukuthi kuthiwa lo muntu sowushonile, unyamalele.
Yebo guys, kuba kuthiwe country longayijwayele ungayadi uyofuna kulinka nemastranger. Yo, it's just so shocking. I'm glad ukuthi waphepha nkosi yami. Do comment your thoughts down on the comment section. I'm signing out. Goodbye.